Ita, isagot mi kada kati istorya ana pauluan. Di pilosopo at tao. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Narnakan ti turog ni Wonder Bobod. Di na kaya tila kay Bobod. Nga awag dagiti gagayam na kankwana. Wonder Bobod kanulatan. Gaputa bagay na launay day taanagan. Prinsipi Agilos! Ha? Adda basit at timak ang nangawag kanyak. Timak ti basit a parswa. Hoy! Prinsipi Agilos! Anyat ko kung dita kasipngatan. Ha? Asino ka basit a parswa? Siyak! Ni Pipay! Di ka na yun amadilnakan. Anya? Asino ti mang dildilnakan ka? Umay ka! Isurukan ka ti balayda. Kaya't kungay kan itibaknakman. Ngam, nasab ko. Nga adda karkar na aparswa. Nga adda pan nakabalin na. Kat, si kamat gayam. Am-am muna? Nalatak ka, itilubong dagiti datdat nag-aparswa. Kas kada kami, Kasta ka di? pangaasim. Sumurot ka kanyak. Isurok kan ka ti balay, ti mangiruruman kada kami. Adulamin day ta asasawa minggay. Talaga kit dingag sakit ta anak mo. Ay, saan lakay? Talagang adda karkar nang agpakpakita dito'y balay. Anya day ta akarkar na. Hindi ka mo. Nga masigurado, saan ang makita? Anya? Di ka man. Anya kung madagita asa na makikita mo. Dagiti kaibaan. Maiayo dalakit di iti anak ta. Iso analabit apagang angawandan. Siga mga men. Oh, anya manan? Kanayon lang nga ibagak, adi katabao at tabao no iti sumipngat. Kagurada ka no ti kasta. Adula amin. Oh, anya nga eh. Talagang adamang dangdangran iti anak ta. Kalaat maningag sangit. Tinto lang namin sasawam. Nan, ipasublat mo man kanyak na ililik. Siyak man ti mang paturog. Awan mo ti dakas nga inaramid ti ibagbaga matao. Nairanala, ngagin sisingpat. Ngem, no kumaro, magsasawan na kami. Ala, tapno saan ka makangag iti saan anasayaat. Manipod ka dagiti tao. Agsublikan iti lubong yo. Saan? Agyanak pa'y laditirabaw ti daga. Tanyat aramidam ditoy? At tapadaanak karumar iti balay na. Ha? Adon ti basol kanyak na ijay. Isu nga urayak arumar iti balay na. No iti rabi. Ha? Agaluad pa ijay. Unak lano pinanawan nak dito'y nasulinek a lugar, apaw. Saan ka nga minanauray, nagsubli. Iti pagturturogan ta. Nagdakiwasak? Anya? Adupay lang dagiti karkar na iti daytoy a lugar, apong. Kasano nga min? Kadaanan pa'y lang ti ugali. Ken pamati dagiti tao dito'y. Adayo da iti sibilisasyon. May sadayta na makagapo. Saan yaday ta? Manmanupay ket nga ta ti makaammo iti Diyos ditoy. Kaduan na nga ta ti pagano amakon ko na. Ngam nasisingpet da, apong. At dalaang may saan napaliw ko. Anya ti napaliyo mo. Adda na isalsalumina ti ugali na. Irwar na ti putot ka. Ha? At ano niyo? Ay. Tapay nga naman niyo. Anya dayjayan? Dayjayan. Isu dayjayan ti bagbagak ana isalsalumina ti ugali na. Ayan Anya? putot ko kunar. Ay, Irwar yun ang tiyo kahit asilmutak amin nga sa gumaymay ti balay ti puraw. ha? Ay, sus. Delikado na, apong. Ay, Mapantay jayan na. Kasarita ta. sige. Damagan ta. No anya ti problema day ta tao.
At tanang loko ka na kami. Kitjay pa'y putot ko ti pagibalsan da. Awan lakit di ti tao dito'y ang makaaramid iti bagbagam, Mang Punso. Guri ka. Asino ka? Ha? Itay pa'y at ila damdamagan. Asino ka kunak? Sak Nicolas? Ay, Ponso! Ay, apukok day ta, Nicolas. Di mo mailasin, aya? Ha? Ay, lakay bubod. Si Kamal. Wan. Nicolas day ta. Dagulit na ito. Ay, numaluksawak. Ang mga no, pagpupuduta kasi kaandag iti na balisungsong abok na la. Ay, sang ka di, ah? Agure kayo man. Anyagaan ti gagarayo diti lugar mi. Hindi pa na minsan nga daw ti kadayo dito ya. Imay kami lang nagpasermet, ah. Siyempre, kailiw ko ni... anyat nagan itayin ti kapidwak. Ni kapidwayo bakit kulasa, apong. Ah, wan! Ay, medyo agkabaw akon. Iso, pasensyakan. Punso! Punso! Ay, nagyaman na. Oh, anyat pagyama namin kay. Insublidan tayo anak ta. Saan pa'y? Iso nga isardeng mo ti agpukpukaw. Ad-adda adida irwar di anak tano kasta ka. Ay, ibagam. Tagparbang ni Ponso alakay mo, ingay. Apay, inakulasa. Adda na pasaktan yo. Kat iso dati nang italaw iti anak yo. Nasyak, awan amok anapaspasakitak. Ni Ponso ti amok. Ala, uray asino kada kayon. Basta adda na pasakitan yo. Kat iso dati nangala iti anak yo. Asino ina? Ibagayo tamapan min alaon di anak mi. Mabisinan day jay. Jak pulos na pasuso, sakbay at tinakaw da. Ay, saan nga agbisin dya anak yo? Iti sidong tinangalakan ko na. Anya, pasuswan na kadimat. Dat laga paswati bagbagak ingay. Anya, iso nga agulimag kayo. Aginggat saan tayo pa'y ana espalya anak yo. Tano tabaaw kayo la at tabaaw. Ay, sos. Abangan no isakab dan, jayawan pa'y makatawon ng anak yo. Anyat kinunam, bakit kulasa? Kinunak, intalaw ti saan na makitkita jay anak yo. Ha? Taipilit yung nga dasa na makikita? Woo! Dulamin! Ay, suspunso. Ayan da kita sa na makikita. Ibagayo man, tay nakrautin ida. Ay, sos. Agparbang kapunso. Ang mga no ibitin da na pabalinswag di putot mo. Iti kasta nga ibagbagam. Ibagayo, no sa dino ti pakasara kadakwada. Tabuya tak idan iti sanga sinublang agburbur kadanom. Ay. Anya ti kasapulan, ina kulasa. Ibagayo ta ikagumaan mi apaaddaan. Dulamin! Tay batangkon, ay nan. Ay, sos. Di ka agal aramid, bunso! Bunso! Ay, di na kanawaan! Karitid na giti magbagayo sa na makikita. Ay, sos na pinakawanam. Anawaan nila kay mo, ingay! Nakaornong dan iti usaran ni bakit kulas ang agyatang. Kulas! Awan sirbi dagi jay, apong. Makaluksawan dagiti nangisit akaibaan. Ah! Iso asaan dan ama ay ayaw iti uray anya pa'y di nga atang. Anya ngay nga ro darami dun ta? Nalakalang day tapong. Urayak lang agparbang ni Mang Punso. Santay lakit di mauray nga agparbeng dayjay. Urayan tayon, apong. Barang makapanunot iti nasayaat. Ha? Anya dayjay? Panagkunak, kat saan lata nagparbang ni Mang Punso? Ikis ni bakit na dyan nangagta? Ay, kat anya nga ro darami dun ta? Mapanta ni Jebalay da Mang Punso. Ha? Umay ka na, apong. Ay na. Natali mo daw ni Punso. Hindi kwan. Idi kwan. Anya, inga. Anya tinapasamak, manang ingay. Pagamunta kaslada ng bagkat kan kwana. Ha?
Jak makita dagi dyan ang bayo yung kinipunso. Katimpanday ti kasimgutan. Hindi ko, saan ko na makita pa? No, sino ka man? Akong trabida. Di na kami malabdang magipalas. Kaasimat di maladaga, gayam. Awan gayong mi. At agarabaw ti daga. Dumngag ka kuma. Kapadak ka ng isit akay baan. Rumar kayon kada kita naglamangan nyo apunton. Rap-rap ti makita ka babas sita parswa. Oray na sino ka pa'y? Saan na kami akabalan? Ibilitin na kang akin nga to na kita karay kay mo. Naulpit kayo! Naulpit kayo pa'y at tao. Di nakgayam am-am mo. Impagakmatan. Oray na sino ka pa'y? Saan na kang atrasan? Soldados! Kanta ganyan na ito'y sugargar at tao. Ha? Anya ti aramidan nyo kanyak? Nagsigandan kanyak? Sana ko na makakuti! Kasana! Kaya rita mo na tayo sa nga tukal ngayon na boy! Alam titinulungan na magkatag na itikutaan na! Sige! Bayo yangan yun! Tayo tukot tayo dyan pagkarayan! Sige! Pangipanan nyo kanyak! Apay ngay! Ayan tayo pan nakabalin kong agpuyot! Tapno maparnuay ti halipugpog! Awan kirad kon! Apay ngay! Nagaduti ko to. Ay, rukatan na kundoy. Dagiti babasit nga. Iso, dagiti babasit ang nagbagkartanyak. Iso, amin dagiti sumugad. Adda binayuyang da. Ayos. Adda kadlok ako tunan dito eh. Saan ako nagmaymay sa balod na. Anday ko. Kinitin man ang dagiti kuton ti. Silang ko. Ayan, magkayo ako ton. Tadi basit aparso amawatag ibagbagana. Isuman ng data. Idisuda kon! Ha? Daytay sukar garti buok lakadwa nila kay bubod. Ho! Gunggunam! Patakan na kutunan di tao eh. Agtong-tong kayo ditan! Ala! Ini sayon! Kat panawan tayo ritan dito! Si Pangulo mi api kay! Hintayon! Hintayon! Pimanahon na kita kay Ban. Salbag. Kasano ang makarukatak. Ay, aguri ka. Sanda nga indra kadeta ako lasa. Hoy! Ukar-kar anak! Sikasukar-kar! Ag tinulong tang aglibas! Apay, di mo sapulan ti mapukpukaw aputot mo? Ha? Dakas kagayam nga ama. Di mo sapulan di nagpukaw nga anak yo? Nyonyol ko. Ay, uun nga paiso. Apay nalipatak nyonyol. Iso tiga puna akar-karitig na giti babasit aparso. Ta sa anak amamati iti kadda na gita akar-kar na. Apay nalipatak nyonyol ko. Onyol! Ayan mo nyonyol! Ikarim ngagbalbaliw ka, tapno tulungan ka. Anya? Tanya kumamot ti baal mo. Ha? Dandani mabalkot ka ni ti pasig abunar. Kagat na kita. No. Kaslawan anyaman nakin ka. Aglulumbadan amang kinkinit kanyak. Ngam awan problema. Jak marik na ti kinit da. Kasano nga? Anday ko. Kinakataman ng tisip ang ko. Anday ko. Haglulumpata mo na naman kinit kanyak. Agkari ka, tapno tulungan ka. Huwan! Nagbalbaliw ako. Ikarik.
Uray marban to'y pagkariyan dagiti salbak a kaiban. Uray magapurahan ako na si Bibiyag, agbalbaliw ako na. Ingkarim day ta, ah. Wen! Alipugpog! Ha? Patay, alipugpog dito mo unod tita ka. Mapaksat kayo amin. No diyo isubli ti maladaga iti nangalaan nyo kankwana. Nakapalin ka! Asino ka kani? Saan nyo nadamagan ti kinasya sinok? Maminsan pa'y nga umay ti alipugpog. Maungaw kayon dito'y pagaryan nyo. Mapukaw ti puliyo. Saan po, Prinsipe? Saan? Mga asim! Mga asim, awan dito yung tisap-sapula mamaladaga! Insublimin! Insublimin ako! Didak balikogan. Isubliyo ti maladaga iti nangalaan nyo kankwana. Isubliyo! Agyaman, nakariing kan punso. Ay, anya ngay, kung nagtumot adi kag pilpiluso po. Anya ti sasawa niyo? Ha? Ha? Adam ti anak ta, ingay. Uwan, insang patijak am-amo a tao. Kasla prinsipe day jay. Anya prinsipe? Ha? Woo! Agam ang mga wakan sa maniningay. No kaibaan, bun, mamati ah. No ibagam nga da prinsipe anang ispal iti anak ta. Oh, palsuray daan. Agsublitan iti naggapuanta, Wonder Bobod. Nalpasan ti misyon ta dito'y nasulinak a lugar. Simple la problema ti mayanta ditoy. Master Prinsipe Agilos. Pudno ti kunam, Wonder Bobod. Ket nasulbaran. Isong agsublitan iti naggapuanta. Ditan gagayem, tinaggibusan ti istorya at tampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama anapaulwan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti madireksyon, Mary Jane Castro. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon